Está el Kevin Jansen, Luisca, el Gordito, otro pana, el Helio, Fisher, Jorge y yo. Haciendo una fogata en la PB. Así es Maracay, pero no va a ver bien, veo. Y después de la larguila, la camioneta, todos los carros. Las mejores camionetas de Maracay, el Pacho, aquí, ya presente, en la PB. Hacia un incendio.